adani lufani watinalangiza sana afuna kumva pano nkazi wanyengera kuti balibe chabwino chimatuluka mu ntchito zoyipa. Chimo ni mabala chimo zake. Evil begat evil. Nde Bible imanenera kunena kuti madaliso a Mulungu amalemberesa gobosa ndipo saba ndicho khumi bisa. The blessings of the Lord maketh rich, and he adds no sorrow to it. Eneo nabani ninjire ndubira kamaliza ntchito. Ntchito yomwe ndinagwira ndi manja. Sinapemphe munthu, sinayimbe nyimbo yochemerera munthu, sinapembeze munthu, sinagwadire munthu. Ndagwira ntchito ndiye mavyete. Ndifuna mundimvesese. Osa makhala zisingati zisiku zizomongodalira ndama yopasira. Mavyete ndirama zomwe anthu amakapangira ukule, ndirama zomwe anthu amita kuphera anzawo, ndirama zomwe anthu amita kuba, kupangira zinthu zoyipa amwene kuti apeze ndirama ife mavyete timayipeza tokha tikugwira ntchito. Ndebala anthu akesa mona ngati ndirama ija yapindulira. Amola ngati ndirama ija akaitenga uku ayipitisa uku ndipo ndirama ija ipindula. Singapindula. Ino adani luzani zumu na mvele iya jehe na mboti nakuuzani kuti kumene koko weza katenga kandu kumene koko muziziye zimene za haramu. Inu mapita ukatenga ndirama za tuwahala kumona ngati kuti Allah akudalisa, kumona ngati kuti Allah akuchitira chifundo. Inuyo Allah sakuchitira chifundo ndipo sakusangalalira chifukwa makatenga ndalama zoyipa. Adani luvani inuyo munakakala wina mundu wanzelu zindu zija zimachitika zija ino zimunakatenga nazo mbali. Munakalimbikira ngati wina aliyeze panokha ni nzelu zanu ni manja anu kupanga ndalama yokuti mujeze banja lanu. Koma chifukwa mwazanga ukatenga ndalama ya kuchikangawa, chikangawa yemwe ujatu wagadabuza tu abititu kuwatomba liganga, kuwatomba ngati liganga mpana kugazi kanditu kuwataga mezi kumene kuchako. Inu muli bati muli popo nangasi ndalama za kumizimu, ndalama za kumidima tunzomwe zimachita. Inu mbava imadika bwela pa nyumba, mbava imadika bwela pa nyumba kuti kudzaba imangoba basi kumapita. Imene nakuti of course ndabwela usiku kuzaba koma no inuyo mwapezeka nokha muli maliseche. Nde chifukwa bamzeka muli maliseche eneyo mwandipanga allows ndi kugwira. Ili si vuto langa ndi vuto langa. Fake nokha mwazipanga expose. Nde waba muja kena kono amaza kugwirirazo. Kena kwa manena kuti chifukwa mwandiona nkhope ningokuphani. Ndimezi makhalira kupha kuba ndi kuona. Iwe sungapite kumalo
ukatenga ndirama kwa anthu akuba zigawenga komona ngati kuti ikwene kuchako kutukako zinthu zabwino. Ndipo ni Nkazi amanena kuti behind every successful man there's a successful woman. Manyumbamu muli azimayi omwe amauza amuna oti ayeneyo zimene ziwayi musapanga. Ukazapeza mkazi wokuliza kukulangiza bwinobwino umakuuza nikuti abambo auje zimene ziwayi muzachite ndi haramu. Kupeza mkazi wokuti akuuza koma kumeneko kulozera mkazi amakhala naye so jaso akwendera mastala fake munthu nokonda ndirama. Ndiye ngati iwewe uli mamuna ukuimba nyimbo yopembeza chakwera anthu akupasa ulemu. You're not a real man. You are not a real man. Anthu amene akuimba nyimbo zopembeza zichi, they are more superior than you. Even iso mkazi wako samaona kuti awawane madolo. Ndiye amakanyengesa kuti kwa madolo achi. Nangazi weka wazonesa kuti iweyo si dolo ndi zoba. Leo magayi masanga akazi anzeru, masanga akazi oba mu. Masanga akazi omakulangiza mamuna. Imazimba nthawi ni nthawi ukuti abambowa asanakwatira naye achigawenga. Atakwatira mkazi anafasa. Amakadi mkazi uja ndamene kwadani akwataniza nzeru amene mukula kwisi msabata. Amene chinkala mamuna you become a better person. Why is the man becoming a better person? Because the woman is bringing the best out of him. Mango sanga akazi oneka bwino bankobe komopanda khalidwe. Nzeru alibe sanga kulangize. They can't even help you become a better person. Koma mene wonda zikazi kuotana. Goma guza kuti iwe nabola ukuja bitoka imbile jakola yemweyo. Yonkumabila likumanga lumba pa stage ukwakaza kwa polamisa. Akwari kanawa mwe. Akwari kanayo akwakhoma nyundo. Yoli umenye kugwesa. Ikumenye kugwesa. Ala kazako omwe. Very stupid. Dani novani ndiwe mfana wa usiru. Ndiwe zoba. Ndiwe jisiru ulibe nzeru. Bawe kanindama songa bange. Siwe hustler. Iweyo umango dikida andu hena kandrama akupasa ndrama. Siwe mundu weni wendi kudunga dine kuti iwe nkasa kudalile. Ndiwe mundu opusa kubanda nzeru. Kifuka wanaso goza jira. Ndizimenezo. Alaza kwa chinda uko. Nemu ndipo banje. Nemu kamamba kumenya kugwesa mujumuzati mukimbira akazi anu. Kumenya kugwesa akazi anga amenya kugwesa akazi anga amenya. Akazi anga amenya kugwesa. Kumenya kugwesa akazi anga amenya kugwesa kamwanda kumenya kugwesa uko. Akazi aka Daniel vana abanga irrigation itu. Ulimi otilira nyemba. Ino mwana ngalijani. Maona ngalijani. Ne warning. Anthu amene mungu asapotawa ndizigawenga. Alibetazo ntchito. Maona nokhala minister anu. A minister kumapakazi minister. They that's the ministers. Like I told you nkani mu last podcast. Tena kuti a John Tembo ankafuna kolanda nkazi wa nkolanga by force. Ninkhadi wapo. Amana ngatida kalwa mboma angatapanga chili chonse. Ndeno amene mati MCB ambiri inonso question as kazi yako. Amene muli ku MCB nkazi mati MCB question nkazi wanu. Akazi ambiri tu ndikuti akunyengedwa. Mbaujeni mdzipani. Napita kusonkhana kulo kuja akanyenga so kuti. Apa sakendalama. Iwe kumona ngati akazi akwaja akupanga zinthu zobuzabuno pa nyumba akupanga za chipano sadi uchipani uchande hule zibayucha ndeko maje nyaso kwambesa details akazi temakonda kumakhala in the forefront because zipani
zibani makhaso kwambiri zote mahuleso kwambiri tazimai tokonda zibani avala zitenje vala makaya mahule fake amazolo ojo kokama minister kokama MP yetu anthu akewo obanda so discipline ngale nda abanga zene zozo. What you need Malawi is an hotel also. Malawi needs leadership by example and not discipline. And who ozibasawe. Also the good mundu chibadwire ni sana chindepo. Lero ndile wakala minister ano. Ata tsapa no kuchindala di minister. Zombeka. Zombeka zimenezo. Mukufunika anthu okuti izeza panga kale. Abanga kale zabinezo ntchito. Ine nkazi ndibene ntchito. Akaze ndavula ambiri mitundu. Bofika kuti ndakwatira mai awawa mwakhali neso natopa nagonja. Akazi ndibene ntchito. Balibe nkazi wene mungaduze nawe sina ngona. Amene sina ngule. Akazi ndavula mitundu azungu, maesians, majanjani osewa. Akaza ku Malawi osewa. Ndibena ntchito. Balibe chilendo chimene nkazi anganena kuti andipanga offer ineyo. Chilendo. There you need people omwe ali dedicated kugwira ntchito yotukula ziko. Osati kumakanga liso ni mpata aso bene utazinyengera, mpata aso omwe utazibera. Ine ndakuza nikale tungati ne mviyete to ndimagwira ntchito ndekha. Sinapita pa kunyumba kwa munthu ku Malawi kapemba kana kali kosi. Mbali yansi makulibe zibenezo sile mayimba phone. Mwina so I'm the only person amene sinamira ndayimbira pa phone ya Prophet Bushiri kwa bemba ndra. Macelebrity no sewa ajaza Prophet Bushiri sanga kuuzeni ama yankola nsete za Prophet Bushiri koma ajaza Prophet Bushiri andose mukaona ajaza Prophet Bushiri andose amene mukaona di busy kupemba telefoni ya mpinga njira tomu mpinga njira andose maona wali busy kupemba oyimbo chuka ndrama ili fesi mabanga zimenezo. Yebesiti mabanga zibene sumuza mumva mvyete akulipirisa kuti ndikubangiza kuza bulipire sima libisa muntu. I do everything for free. Bali bana sima ndandama za muntu. Mavete sali bidwa ni muntu. We make our own money. We do our own thing. We don't rely on kuti mndevotere kuti nizambe kujabuna pamwe bana. I don't need kuti mndevotere kuti nenzakale zintu zani mazikira ntchito ndekha. And as the Bible, they might so encourage good muntu make your own honest living. Ramazago is candy paper trail. People should be able to trace where your money is coming from. And as is your government Ramazago kujokera. Money Ramazago kujoka pa mundau. Takade kwa wana mana wa gorana kwambili. Mana wa ndama sujuka pa business. Mana wa ndama sujuka pa woka kurana meno. People should be able to say, also the Kungutiba Guru from nowhere Moduka and Malawi for Janjala Mugulisa integrity yanu, Mugulisa respect yanu, Mugulisa dignity yanu, Chifuka Janjala. Njala in the Ripo and at Hagufutika, Komajene Jojo, Chisakale Jida, Chongan Hama user, Kukulidani, Kumobanganzo Pusa. Muziwe kuti Isau kuda aluze daliso wake anthabana kuti Jacobo anabali daliso wa Isau iya Jacobo sanabe daliso wa Isau chifuka jajera atapita kulenje kuja kunapeza kuti walephera kugwira chenyamba china chili chonse. Ndipo bwerera ninjala anampeza Jacobo akupika nyemba. Jacobo ukutani ndikupika nyemba. Mbale wanga ndigere nyemba zo ndije ninjala ndikuka ulenje sisi naende Jacobo kuti yayi ine nyemba zindizanga sindikugairani. Aisa ubene baja iya Jacobo iwe ndi ninjala iwe ndigaire ujeni nyemba zo. Jacob agudia sinugere nyemba. Ne Isau agudi ndibange jani kuti ndigere nyemba. Jacob agudi ndugulise ukulu wako. So yamba kubada ndiwe kuyambira lero kuti kuje nyemba zo nene kuti kuyambira lero wankulu ndine.
Ai sawa bobo wankulu ndiwe ndipase nyemba ndije. Chifukwa cha njala, chifukwa cha jera anagulisa uhuru wake ndi mbale ya nyemba. Chinkana itafika nthawi yodalisa Jacob anadziwa kale kuti kuzimu wankulu ndine chifukwa Esau wandipasa uhuru wake. Ndiye ndi utenga basi. Mpomana panga pala ni masiteni acha. Ngati mmadziwa Bible muziwe. Ndiye chimodzi sa Malawi mmagulisa madaliso wanu. Mmagulisa madaliso wanu ndi matuta mbala, ndi machenje chifukwa chokuti mwe ninja. Yesu ali ninja atapangidwa attempt. Sana lole njala yake nja inchimwisi. Anamuuza mundu uja, Satana uja, "Daiwe Satana, mundu tu samakhala moyo ndi bread yokha." Mundu amakhala ni moyo ndi mawu ochoka pakapa mwa mundu. Meaning what? Kunena kuti Mulungu ndamana lenga zonse ndi pakama pake. Let there be light. Let there be chan. That is what makes a person to be alive. Mulungu atamulenga munthu anampumira mpweya wa moyo. Mulungu atamulenga munthu sanene kuti munthu uja anafunika kuti aje kuti akhale ni moyo. Ayi. Ndiye nkhandi kunena pano ndi Adani Lufani. Adani Lufani agulisa nyemba za mkazi wao. Adani Lufani agulisa nyemba za mkazi wao fajajira, fajanjala. Iyo aja amona ngati kuti apita beko jakati ndrama zikakhala bwino. Wasalewe kujaku kulisikole. Ndi ndrama jabu no muja koma mkazi wanu ampolanisa kuti kumeneko. Ndi antambiri no Bible sima wenenga, antambiri no Quran sima wenenga, antambiri no Torah sima wenenga, antambiri no Kabbalah sima wenenga, antambiri no sima khabasi kuma wenenga maua kumona kuti kwene guidance imadijani. Paujirasta mwana kuti this is in the Babylon. Umaona weka kuti this is in the Babylon. Koma wina apitengere buphunziro. MCP sichipani chochiza chivoteraso. Ayi. Andi ali asamani mukumvotera ukuku kumangompasa 1 year. Palibe 2 terms ya. Munthu ayemwe muzampasa 2 terms. Ndamene mutazamone kuti uyu ndamene kupanga zofuna zama nawo. Koma otherwise mpando ucha osamumika pa munthu pathaya itali iso. 5 years out. 5 years out. Ineyo siwa MCP, ineyo siwa UDM, ineyo siwa UDF, ineyo siwa 4D, ineyo siwa DPP. Ineyo ndibe chipani kumala. Ndendi kama kulangiza nuna kuti noka. Ine ndili kunoto. Munga mene mukuonera, tili malo siyana. Koma ndimango kulangiza kuti musu. Adani Lufani watinalangiza sana afuna kumva. Pano mkazo wanyengera kuti ndeno timve kunena kuti no. Azi ngono mokweza. Muzimba mokweza. Uchagwesa uja muzimba samokweza. Oh my goodness gracious. Napita. Like, share, allowing cameras, right.